ရာသီချိန်တွေကူးခတ်ရင်လေ ရင်ခွင်တွေဟာမောပန်းလွန်းပြီး လုံသာလေးလည်းအပြင်နဲ့စွန့်ပေးကြံခဲ့ပြီ။ ဒီဇင်ဘာရဲ့နေ့ပွဲလေးလို ဖြူစင်စေတဲ့နှလုံးသားများအတွက် နော်စကွတ်ထဲ၌ပြည့်စည်ကြောသူမွေးဖွားခဲ့ အလင်းမဲ့တဲ့ပြလောင်းရိပ်အောက်မှာ ဘိုးတော်လမ်းပြောင်းနှလုံးသားများကို လူဖြစ်ယူကလမ်းပြကယ်တင်ခဲ့သူ လောကကြီးရဲ့စင်ကြွခဲ့သူ သူငယ်တော်မရှိရသဖြင့်သော ကမ္ဘာမြေတစ်ဝန်းလုံးမှာပျံ့လွင့်သွားပြီ။ တရားမွေးဖွားတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း အေးချမ်းလာတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း နှလုံးသားများနဲ့သိစေလဲပါ။ ခရစ်စမတ်တဲ့ကောင်းလက်ကလေးတစ်စုံနဲ့ ခရစ်စမတ်တဲ့ကောင်းနှုတ်ခမ်းလေးတစ်စုံနဲ့ နှလုံးသားများကိုအနံ့နဲ့ရွှေလဲပါ။ ရာသီချိန်တွေကူးခတ်ရင်လေ ရင်ခွင်တွေဟာမောပန်းလွန်ပြီး လုံသာလေးလည်းပြင်းနဲ့ဆုံးပေးကြံခဲ့ပြီ။ ဒီဇင်ဘာရဲ့နေ့ပွဲလေးလို ဖြူစင်စေတဲ့နှလုံးသားများအတွက် နော်စကွတ်ထဲ၌ပြည့်စည်ကြောသူမွေးဖွားခဲ့ အလင်းမဲ့တဲ့ပြလောင်းရိပ်အောက်မှာ ဘိုးတော်လမ်းပြောင်းနှလုံးသားများကို လူဖြစ်ယူကလမ်းပြကယ်တင်ခဲ့သူ လောကကြီးရဲ့စင်ကြွခဲ့သူ သူငယ်တော်မရှိရသဖြင့်သော ကမ္ဘာမြေတစ်ဝန်းလုံးမှာပျံ့လွင့်သွားပြီ။ တရားမွေးဖွားတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း အေးချမ်းလာတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း နှလုံးသားများနဲ့သိစေလဲပါ။ ခရစ်စမတ်တဲ့ကောင်းလက်ကလေးတစ်စုံနဲ့ ခရစ်စမတ်တဲ့ကောင်းနှုတ်ခမ်းလေးတစ်စုံနဲ့ နှလုံးသားများကိုအနံ့နဲ့ရွှေလဲပါ။ တရားမွေးဖွားတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း အေးချမ်းလာတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း နှလုံးသားများနဲ့သိစေလဲပါ။ ခရစ်စမတ်တဲ့ကောင်းလက်ကလေးတစ်စုံနဲ့ ခရစ်စမတ်တဲ့ကောင်းနှုတ်ခမ်းလေးတစ်စုံနဲ့ နှလုံးသားများကိုအနံ့နဲ့ရွှေလဲပါ။ လပလုံးတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း ငြိမ်းချမ်းလာတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း ဒီကမ္ဘာမြေကိုငြိမ်းချမ်းစေလဲပါ။ လပလုံးတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း ငြိမ်းချမ်းလာတဲ့ဆောင်ရဲ့သီချင်း ဒီကမ္ဘာမြေကိုငြိမ်းချမ်းစေလဲပါ။ ဒီကမ္ဘာမြေကိုငြိမ်းချမ်းစေလဲပါ။ Ngwi pyaw ai Christmas aten, grai pyaw ai mahkawn yu ni hpe mung madat la lu ai lam rai nga ai. Anhte n-ga kachyi mi jawm n-gun la na matu, Chyum daw nkau hpe hti na re, Luka a laika, Luka a laika daw kaba 2, Luka a laika daw kaba 2, daw kaji 10 kaw na hti na re. Dai majaw, lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. ma chye ngai langai mi nbat hte hkayawp nna, wushat wakang hta leng taw nga ai gaw, nanhte mu lu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Christmas aten ladaw du ai shaloi, anhte gaw shada da i, kumhpa jaw ai ndai lam law law anhte galaw rai nga ai. Nang gaw, dai ni nang gaw shang lawm taw nga ai, nang gaw hpunau ni mung i, yawng kumhpa lu yu na re, kumhpa mung jaw yu na re. Dai ning 2021 ning Christmas hta, Christmas kumhpa lu la sai kun, lu la na sai ngu na kam ai i? Karai Kasang gaw anhte a matu jaw ya ai, kaba dik ai shaman chyeju, kumhpa rai nga ai Yesu Hkristu anhte lu la saga ai re. Kumhpa jaw ai shaloi i, kumhpa jaw ai shaloi, kumhpa hkap la lu ai wa mung grai kabu ai. Ngai langai ngai wa kumhpa jaw ai shaloi, ndai kumhpa makai i, kumhpa makai hpe yu ai shaloi, kata de gade hpu re ngai lawm ai kun n chye, gade hkrak ai bang tawn da ya ai kun, gade manu dan ai arawng arai bang tawn da ai kun, kumhpa ai kun n chye timung, manu law ai mi rai rai, n law ai mi rai rai, kumhpa sade gaw kachyi ai mi rai rai, kaba ai mi rai rai, anhte kumhpa lu la ai shaloi, grai kabu ai i, kumhpa jaw ai manang wa hpe mung, nta masha hpe mung, jinghku ni hpe mung, htingbu htingpyen ni hpe mung, grai chyeju kaba ai, myit hta grai kabu ai. Dai gaw hkap la lu ai wa na maga na rai nga. Dai hte maren sha, jaw ya ai wa na maga mung, grai kabu ai lam rai nga. Grai n kam jaw ai, jaw ai kumhpa mung nga yang mung hte n nga nga i? Rai tim, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe e, Yesu Hkristu ngu ai yubak kaw na hkye mau ai hkrang shaw la na Madu hpe jaw ya ai shaloi, kumhpa hpe jaw ya ai shaloi, Hkrismat ngu ai Yesu Hkristu hpe anhte a matu jaw ya ai shaloi, Karai Kasang gaw grai kabu ai hpe anhte Chyum laika hta mu mada lu rai nga. Ndai lamu kasa ni gaw dan pru wa nna hpa baw tsun ai i nga yang, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring nngai. Lamu kasa anhte a matu gun sa ai gaw, atawng apa n rai nga, atawng apa gaw n re. Rai timung, masha nlang a matu nga shaloi, anhte yawng hpe tsun mayu rai nga. Masha nlang a matu nachying kabu hpa, Chyum laika gaw ka da i? Masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga. Nachying ngu ai lachyum gaw hpa baw re kun? Grai law ai, grai kaba ai. Nachying i, nachying kabu gara mai ai shiga. Dai Yesu Hkristu mungkan ga hta yu sa na, shangai shaprat ai hpe hkam la ai gaw, nachying kabu hpa re. Hpa majaw i nga yang, Mahte laika daw kaba 1 daw kaji 21 hta ka da ai hte maren, hti yu ga i, Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 21 hta, shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, Nang shi a mying hpe Yesu ngu na shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na, shi rai nga ai, ngu wu ai. Anhte hpe yubak kaw na hkye la ai amu, anhte hpe yubak kaw na hkye mawai hkrang shaw la ai amu, galaw na matu, Yesu Hkristu gaw mungkan ga de yu sa wa sai. Maga mi hku bai tsun ga nga yang, Yesu Hkristu gaw anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai nna, wudang ntsa hta jen hkam na matu, si hkrum na matu, asai hkaw ya na matu, mungkan ga de du pru wa sai, du sai. Dai lachyum rai nga. Karai Kasang a myit hpe anhte gawn yu ga nga yang, myit sawn sumru yu ga nga yang i, Yesu Hkristu hpe mungkan ga de anhte hpe yubak kaw na shalawt la na matu, sa dat ya ai lam, du pru wa ai lam, Karai Kasang gaw grai kabu ai hpe mu mat ai. Anhte yubak kaw na lawt lu ai lam hpe Karai Kasang gaw grai kabu ai. Nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Anhte hpe kumhpa jaw ai Yesu Hkristu hpe, anhte gaw ndai kumhpa hpe hkap la ai shaloi, gade kabu ai kun n chye. Nau hpunau ni, gade kabu ai kun? Kabu ai hpe i shadawn ai jap rai n nga i? Gade kasi ai kun, gade kahtet ai kun, dai hpe shadawn shadang ai arung arai ni gaw nga ai. Ndai panglai namuk tara hka kaw na gade ram tsaw ai ngu ai hpe ma, shadawn ai jap ni law law nga. Rai timung, kabu ai myit hpe i shadawn ai jap gaw n nga ai majaw, dai ni, Yesu Hkristu hpe kumhpa ngu na lu la ai anhte gaw gade kabu ai kun, shadawn yak ai rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai Yesu Hkristu hpe anhte a matu jaw ya ai shaloi, Karai Kasang gaw grai n kam jaw ai sha jaw ai n rai nga. Grai kabu sharawng awng ai hte jaw ya ai hpe, Chyum laika hta ka da ai. Nanhte a matu nachying kabu hpa shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Lamu kasa ni gaw grai kabu ai, grai kabu. Anhte gaw kalang lang i, grai n kam jaw ai sha jaw ai aten nga ai rai nga ai. Hka wa ai aten, atu jaw ra ai lam zawn re jang gaw, grai n kam jaw ai i, grai n kam jaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu Hkristu hpe jaw ai shaloi, grai n kam ai sha jaw ai n rai nga, grai kabu gara, kabu ai myit hte, nachying kabu ai myit hte jaw ai re. Hpa majaw i nga yang, ndai lachyum gaw anhte hpe grai tsawra ai, nachying ma tsawra, anhte kanu kawa ni na tsawra myit hpe yu ai shaloi i, grai mau hpa rai nga. Kasha ni gade myit n su tim i, nang le wa u, nta gaw hkum nga sa, gau shale gaw rai tim, kasha ni tsan mat jang gaw, gara hku rai nga kun, kaning gaw rai nga kun? Kasha ni wa jang gaw, grai kabu gara, tau la ai i, hkap la ai. Ndai kanu kawa ni a tsawra myit rai nga. Dai hte maren Karai Kasang gaw anhte hpe i grai tsawra ai hte, yubak kaw na hkye mawai hkrang shaw la ai, ndai Karai Kasang a tsawra n gaw n goi ai myit hpe, anhte gaw ndai Hkrismas aten hta hkam la mai ai rai nga. Dai ni anhte na wenyi asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a ra tsaw awng sharawng ai hku na asak hkrung hkawm sa lu ai ni gaw n lawm nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe yu ai shaloi grai kabu ai, nachying wa kabu ai i, ndai lam hpe mu mada lu ai re. Dai majaw, ndai Mahte laika daw kaba 1 hpe ma naw jawm hti yu ga i, daw kaba 1, daw kaji 1, 1 hpe shawng hti na re. Mahte a laika daw kaba 1 daw kaji 1, da ndai gaw Abraham a kasha hte Dawi a kasha, Yesu Hkristu a ahtik labau gawn ai Chyum laika rai nga ai. Daw kaji 2, Abraham gaw Isak hpe shaprat wu ai, Isak Yaku hpe shaprat wu ai, Yaku gaw Yuda hpe shi a kahpu kanau ni hpe shaprat wu ai, nga ga tawn da. Ndai Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na hti yu ai shaloi, daw kaji 16 du hkra hti yu ai shaloi i, Yesu Hkristu shangai shaprat wa ai, Yesu Hkristu a aru arat, Yesu Hkristu a labau, ahtik labau i, Jinghpaw Chyum laika hta ka da gaw, ahtik labau nga ka da. Ndai labau hpe gawn yu ai shaloi, hpa majaw ndai hku ka da ai i nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe yubak kaw na hkye la na matu, hkye mawai hkrang shaw la na matu, ya jang, ya sha, a kajawng i, a kahte kamawt, galaw, lajang ai, a kajawng kaja lajang da ai lam n rai nga. Karai Kasang gaw moi chyaloi nhtoi i, Abraham a prat kaw na, Yesu Hkristu shangai shaprat sa wa na hpe i, tau hkrau na mahkra hkyen lajang da ai, ndai hpe mu mada lu. Ndai Galati ni kaw shagun dat ai laika, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaba 3 hpe naw hti yu ga, daw kaji daw kaji 16 rai nga ai. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta e, ya, dai ga ndat gaw, ndat ni gaw, Abraham hte shi a aru arat hpe tsun da nu ai. Aru arat ni nga ai gaw, law law wa hpe sha-ang ai zawn, shi tsun nga ai n rai, na a aru arat ngu ai langai wa hpe sha shi tsun nga ai rai nna, dai gaw Hkristu rai nga ai. Abraham hpe i Karai Kasang gaw ga sadi, ga shaka, ga ndat jaw ai. Na a aru arat ni gaw lamu ganghkau hta nga ai, shagan ni zawn, namuk tara, panglai hkinggau e nga ai, zaibru ni zawn law htam wa na re, ngu nna, Abraham a aru arat hte seng na tsun ai shaloi da, Abraham a aru arat ngu ai gaw, masha law law hpe tsun mayu ai n re da. Law law wa hpe sha-ang ai zawn, shi tsun nga ai n rai. Karai Kasang gaw Abraham hpe jaw ai ga ndat gaw, masha law law a matu tsun ai n re da. Marai langai wa rai nga ai, Yesu Hkristu hpe tsun mayu ai re, nga na Chyum laika hta ka tawn da i, ndai Galati daw kaba 3 daw kaji 16 hta ka da, grai mauhpa rai nga. Anhte chye na ai gaw, Abraham a aru arat ngu tsun yang, grai law ai Israela amyu masha ni hpe tsun ai zawn, nawn ai i, dai hku myit ai. Rai timung, Chyum laika hta hti yu ai shaloi gaw, gara hku ka da ai i nga yang, na a aru arat ngu ai langai wa hpe sha shi tsun nga ai da. Marai langai hpe sha tsun ai re da. Abraham a aru arat ngu ai gaw, masha law law hpe yaw shatawng shada na tsun ai n re, marai langai hpe sha yaw shatawng shada na tsun ai. Dai gaw kadai re i nga yang, Hkristu rai nga ai da. Yesu Hkristu hpe tsun mayu ai re. Dai majaw, Karai Kasang a myit hpe anhte gawn yu ai shaloi, Karai Kasang gaw i, Abraham, Isak, Yaku, ding yang gaw shachyaw wa ai hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hpe anhte a matu jaw ya mayu ai myit rawng taw ai rai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe yubak kaw na hkye la mayu ai, Yesu Hkristu hpe jaw ya mayu ai, ndai Karai Kasang a n gaw n gawai ai tsawra myit hpe anhte mu mada lu nga ai. Matut nna, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji daw kaji 4 rai nga ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 4, ngai hti na re. Anhte gaw tsawra ai myit hte, shi a man e chyoi pra ai ni hte, mara n rawng ai ni tai wa u ga, ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai, nga ga tawn da. Anhte gaw tsawra ai myit hte, shi a man e chyoi pra ai ni hte, Karai Kasang a tsawra n gaw n gawai ai myit hkap la nna, shi a man e nga ga tawn da. Shinggyim masha ni a man e n re, Karai Kasang a man e, shi a man e chyoi pra ai hte, anhte gaw chyoi pra ai ni tai wa na matu, mara n rawng ai ni tai wa u ga, san seng chyoi pra ai mara n rawng ai ni tai wa u ga, Karai Kasang gaw yaw shada lam ai. Dai gaw hpa baw i nga yang, ginding aga garai n lat yang nna, shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai, nga ga tawn da. Grai mauhpa rai nga, Chyum laika hti yu ai sha, ginding aga n lat shi ai, ginding aga n hpan da shi ai, shinggyim masha mung n hpan shi ai, Adam Ewa mung n hpan shi ai, du sat du myen, hka shi hka hpawk, hpa hpe mung n hpan shi ai shaloi ten kaw na, Yesu Hkristu hta e anhte hpe lata la sai. Nuwa hpunau ni ndai mungga hpe madat yu, hti yu ai shaloi, gara hku madat n-gun lu ai kun? Ngai ma Chyum laika ndai hti yu, bai hti yu, bai hti yu re ai shaloi, grai mauhpa rai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe ginding n-ga n lat shi ai ten kaw na, Yesu Hkristu hpe hkyen da yang, Adam yan Ewa gaw hpan da n hkrum shi ai, Adam yan Ewa gaw namsi n sha shi ai, Adam yan Ewa gaw mara n galaw shi ai. Shi anhte hpe Hkristu hta e lata la ma ni ai. Ginding aga garai n lat yang nna, nga ga tawn da i. Dai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe e Yesu Hkristu hta lata la ai. Anhte mara n galaw shi yang, anhte mara langai mi mung n galaw shi yang, shangai pyi n shangai shi ai shaloi kaw na me, Adam yan Ewa mung n nga shi ai shaloi kaw na me, anhte hpe lata la sai. Grai mauhpa rai nga. Dai majaw, anhte gaw yubak galaw ai, n galaw ai hte hpa n seng ai. Anhte shakut ai, n shakut ai hte hpa n seng ai. Anhte mara galaw ai majaw nga rai sa n rai nga. Si ai nga rai de sa ai gaw, anhte mara galaw na n re. Dai ni anhte dinghpring lu ai mung, anhte grai myit su ai majaw, alu law law bang ai majaw, nawku jawng n hprai hkra sa ai majaw, n rai nga. Karai Kasang a chyeju kumhpa laksan hte anhte gaw, Karai Kasang a man e, Chyum laika kaw ka da i, shi a man e nga ga tawn da. Karai Kasang a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga. Karai Kasang gaw chyaloi nhtoi kaw na anhte hpe lata san da sai, hkye la sai, dinghpring shangun sai. Grai mauhpa rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hte anhte gaw Karai Kasang a man e mara n rawng ai ni, dinghpring ai ni, Yehowa a chyinghka hta shang na ahkang lu ai ni, tai wa lu sai. Dai majaw, Yesu Hkristu shangai wa ai hpe yu ai shaloi, lai wa sai, shaning 2000 ning jan kaw she shangai ai rai timung, anhte gaw Yesu shangai ai aprat aten hta mung n nga shi ai rai timung, Karai Kasang a ladaw ninghtoi hpe yu ai shaloi, mungkan ginding aga n lat shi ai kaw na, anhte hpe i lata la sai. Myihtoi Daniela i, myihtoi Daniela laika daw kaba 9, daw kaba 10, ndai myihtoi Esaia laika daw kaba 9, daw kaba 53, law law rai nga ai. Ga shaka dingsa prat hta hti yu ai shaloi, grai mauhpa re. Yesu Hkristu shangai paw pru wa na lam, Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa na, anhte hpe yubak kaw na hkye la na lam, wudang hta si hkam na lam, yubak a shabrai hpe wa ya na re ai lam, law law myihtoi ni gaw ka tawn na. Dai majaw Karai Kasang a myit hpe anhte gawn yu ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe grai hkye la mayu ai, i, mahkra lajang da ya ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte a matu mahkra tau hkrau na lajang da ya ai wa rai nga ai. Adam yan Ewa mara galaw na mung Karai Kasang chye ai. I, anhte mara shut hpyit na mung Karai Kasang chye ai. Tau hkrau na mahkra hkyen lajang da ya na, Yesu Hkristu hpe san da ya sai. Yesu Hkristu gaw lai wa sai shaning 2000 jan hta, Nazaret are hta e shangai shaprat hkam la nna, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe yubak kaw na hkye mawai hkrang shaw la sai. Matut na, sak hkrung hkawm sa na wenyi a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe mahkra hkyen lajang da ya sai. Anhte gaw yubak kaw na lawt sai, hkye la hkrum sai nga tim, anhte na shagu shaja ai atsam hte matut na asak hkrung yang gaw, lam dam mat na ni hkrai rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe i, lakawn la na matu, anhte hpe pawn ba la na matu, anhte hpe yu la gawn la na matu, nawku hpung hpe jaw ya ai. Damya hkrum ai wa hpe Samari masha gaw, dai hku kabai kau da ai n re sha, manam jarawp de woi sa nna, mahkra lit la ya ai zawn, dai ni anhte a myit masin wenyi a matu, Hkrismat kumhpa rai nga ai nawku hpung mung jaw ya ai. I, nawku hpung mung jaw ya ai. Karai Kasang a nchyang mayam wa mung jaw ya ai. Ya mung i, sha kaba gaw mungga anhte hpe i tsun taw nga ai. Myen mung n-gun sara ni yawng a matu mungga tsun ya taw nga ai, lam moi ya taw nga ai re. Dai majaw Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, anhte hpe chyaloi nhtoi kaw nna, n shangai shaprat shi ai ten kaw na, hkye la sai, lata san da sai sha n-ga na, anhte matut na sak hkrung hkawm sa na, wenyi a sak hkrung na ma matu mung, Karai Kasang gaw mahkra jin jin rai taw sai. Anhte sumsing mungdan hta shang wa ai shaloi, Yesu Hkristu gaw, Kawa Karai Kasang a mungdan de n wa shi ai shaloi, wa na ni ai shaloi, sape ni hpe, kasa ni hpe hpa baw htet da kun nga yang, ngai wa nna, nanhte a matu nga shara lajang da na nngai. Yesu gaw tau hkrau na mahkra tsun da. Dai yang, nu wa hpunau ni, anhte gaw Kawa mungdan de wa ai shaloi, Kawa mungdan de wa ai shaloi, sumsing mungdan de shang wa ai shaloi, anhte nga na matu mahkra Yesu gaw lajang da sai kun, n lajang da shi ai kun? Mahkra jin jin rai sai, mahkra lajang da sai. hkra jin jin re zawn, gara hku ni kabu gara asak hkrung lu na matu mung, sha n-ga, matut na i anhte ngam nga ai mungkan ga, wenyi asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang gaw mahkra hkyen lajang da sai. Ndai hpe myit yu ai shaloi, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Ani anhte gaw, anhte a manang ni, nta masha ni, kahpu kanau ni, jinghku jingmyu ni, htingbu htingpyen ni jaw ai kumhpa lu yang she lu na re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe grai kaba dik ai, shaman chyeju kumhpa rai nga ai, Hkrismat kumhpa rai nga ai, Yesu Hkristu hpe mung, nawku hpung hpe mung, Karai Kasang a nchyang mayam hpe mung, Jinghpaw lamang hpe mung, anhte hpe kumhpa jaw da sai re. Nu wa hpunau ni langai hkre a myit masin wenyi hta mung hkam la lu na sai ngu nna kam ai re. Dai na maka na, Jinghpaw lamang mungga ndai hte n-gun, jawm n-gun la mayu ai re. Dai nga yang, anhte akyu hpyi nna, htawng hpe hpung tim ga. Tsawra ai, anhte hpe galoi mung tsawra let lam woi la ai Madu e, anhte hpe Jinghpaw lamang jaw ya ai majaw chyeju dum ai re. Anhte mungkan shara shagu hta chyam bra nga ai, anhte Jinghpaw ga chye na ai Wunpawng myu sha ni law law hpe e, Karai Kasang a mungga madat la lu na matu, hkam la lu na matu, chye na hkawn hkrang nna kamsham lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe e mungga jaw ya ai majaw chyeju dum ai. Jinghpaw lamang hpe matut na mung shaman chyeju jaw ya rit. Shang lawm taw nga ai nu wa hpunau ni langai hkre a ntsa hta mung ra nga ai shaman chyeju jahpring tsup ya rit. Anhte a n-gup n-gau hte, anhte a htingbu htingpyen ni, manaw manang, jinghku jingmyu ni hpe, Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, kaba dik ai shaman chyeju kumhpa rai nga ai Hkrismat hpe e matut nna, garan kachyan lu na matu, anhte a n-gup n-gau, anhte a shinglet, anhte a hkumhkrang, asak hkrung lam hpe e jai lang asum shawn ya rit. Anhte langai hkrai gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun hkai dan nna, hkaw tsun ai wa mung, madat ai wa hte rau, kabu gara awlaw lu na matu nang wa gaw chyeju jaw ya rit. Anhte gaw mungkan ga ru yak kyin tut ai hta, anhte a myit hpe gyit hkang nna, myit ru myit tsang ai hte asak hkrung ai n re ai sha, Karai Kasang gaw anhte a wenyi asak hkrung lam a matu, mahkra hkyen lajang da ya sai hpe kamsham nna, Karai Kasang a sasana magam bungli lam hta e kabu gara ai hte, kamsham ai hte, hkan nang hkan sa wa lu na matu, langai hkre a asak hkrung lam hpe mung, matut na woi lakawn la ya rit. Dai na maga na lamang mahkra hta nang wa chyeju jahpring ya majaw, chyeju dum ga ai re. Yesu Hkristu mying sang hta hkam let, akyu ra jawm hpyi la ga ai Madu e. Amen. Shang lawm ya ai, nu wa hpunau ni yawng hpe, grai chyeju kaba sai, bai hkrum ga.